daamid ja härrad, poisid ja tüdrukud. Mul on hea meel tervitada teid ka enda poolt siit lavalt. Kui sa mind ei tunne, siis mina olen Märt Saar ja meil ei ole veel olnud võimalust kohtuda. No. Aga ma usun, et nii nagu sina ja olen tunnen mina ka. Praegu Jumal teeb midagi siin ruumis ja ta on alati teinud läbi nende 33 aasta, mil me oleme kogunenud piiblipäevadel. Ja mul on hea meel seda aastaid olla tunnistajaks. Ja teate, kui ma mõtlen tagasi sellele, kus me olime 4 aastat tagasi, siis Jumal tegi midagi läbi teie ja selle palve, mis me ühes koos paletasime. Siin peaks olema üks pilt. Mäletate seda pilti? Kus see tehtud on? Jõgeva! Juhu! Jõgevat, kus juures nimetatakse Eesti kõige kommunistlikumaks linnaks, sest seal ei ole ühtegi kirikuhoonet, see on ehitatud Vene ajal. Ja siis usuti, et Jumalat ei ole olemas ja seda tuleb õpetada kõigile noortele, vanadele ja väga vanadele. Aga meie palvetasime 4 aastat tagasi seal ja see oli see hetk, kus me saime sõnumid oma mobiilidesse, kus Eesti riik, meie valitsus saatis meile sõnumi, ärge alluge provokatsioonidele. Ja samal õhtul suri üks noor meie hulgast, seal Tallinnas, kui leid rahutused ümber selle sõduri. See oli aeg, kus Eesti ja Vene noored ei saanud hästi läbi. Ja meie kui kristlased võtsime kättest kinni ja palvetasime, sest seda õpetab Piibel. Piibel ütleb, et kui me palvetame valitsuse eest ülemate eest, siis me võime elada rahus ja Jumala kartuses. Ja läks natuke aega mööda. Detsembrikuu saabus. Ja ma olin selle sama valitsuse ees. Ja ma näitasin neile seda sama pilti. Ja ma ütlesin, et teate, Eestis on noored, kes teie pärast palvetavad. Sellel õhtul, kui olid rahutused Tallinnas ja tänaval peksti aknad segi ja inimesed tegid üksteisele haiget, rööviti, varastati ja inimesed olid hirmus, siis meie palvetasime. Ma ei teanud, mida see teeb nende ministrite ja riigikogu inimeste südametes, aga mu sõber Andrus istus ühes lauas siseministriga, Jüri Pihl oli ta nimi. Ja teate, ta tõusis lauast püsti ja tal olid silmas pisarad. Ja tema kes oli selle eest vastutav ja tema, kes tundis, et tema vastutab sellest, et Eesti siseasjad oleksid korras. Tema kuulis seda sõnumit ja sai kinnitust koos kõigi teistega, et nende taga on noored, kes usuvad, et Jumal võib valitseda ja kaitsta Eesti riiki. Ja see puudutas neid. Nüüd 4 aastat hiljem on esimest korda Eesti ajaloos meie valitsus püsis koos. Alati varem me oleme nad alla hääletanud, uskumata nendesse. Aga see oli esimest korda, kui valitsus püsis koos ja me elasime rahus ja Jumala kartuses. Piiblipäevad on osa Jumala liikumisest siin Eestis. Ja te olete osa liikumisest, mis mõjutab kogu ühiskonda ja inimelusid. See on vägev. Peale seda kõigil piiblipäevadel on kellegi elu muutunud. Ma olen korduvalt kohtunud inimestega, mitte ainult tollel Jõgeva üritusel, vaid ka teistel piiblipäevadel, kus inimeste elud on muutunud. Ja muutunud nii palju, et nendest on saanud, mõnest on saanud missionärid isegi ja mitte ainult Eestis, vaid väljaspool Eestit. Selles samas Jõgeva linnas on tekkinud noorte grupp. Ja paarist liikmest on see kasvanud paarikümne liikmeliseks. Ja nende koolis, selles samas kõige kommunistlikumas Eesti linnas on tekkinud palvegrupp just kooli. Ja need samad noored palvetavad teiste veel leidmata noorte eest. Sest meie oleme osa Jumala liikumisest ja Jumal kasutab meid. Päge! Ja nüüd on suur küsimus.
mis saab edasi? Need olid need 4 aastat. Nüüd me oleme uuel kümnendil. Enamus teist on uue aja lapsed. Te olete sündinud vabas Eestis. Ja teie kümnend on alanud nüüd. See on 2010, 2011 kuni 2020. Ja seda nimetatakse uueks kümnendiks ja keegi ei tea, milline see saab olema. Minu küsimus samamoodi, kuidas Jumal sind kasutab ja kuidas ta täna kasutab meid, et kujundada Eestit? Ja seda Jumala riiki, kuidas me saame teenida järgneva 10 aasta jooksul? Kuidas see välja näeb? Kas pole mitte põnev, kui juba need viimased 4 aastat on olnud nii vägevad? Me oleme võinud elada rahus, me oleme saanud euro ja meil on kõigil sente väga palju need. Aga mis saab edasi? Mida Jumal tahab teha? Nüüd mul on üks mure ka. Ma olen viimasel ajal paljudega vestelnud ja mõned teie seast on samamoodi mulle öelnud ühte asja. Ja see tekitab mulle väikse mure. Mulle tundub, et me ei usu kõik restarti, vaid power offi. Ja mis ma sellel mõtlen on see, kuskilt, ma ei tea kust, aga kuskilt on saanud alguse linna legendid, nagu aastal 2012 lõpeks maailm ära. Keegi kuskil arvab, et näiteks 21. detsember järgmine aasta, need on ilusad numbrid, lõpeb maailm ära. Ja on tulnud teisigi ennustusi. Mõned isegi pastorid on pannud kokku numbreid ja arvutanud, et isegi sellel aastal võiks tulla power off ja maailm ära lõppeda. Ja ma ei saa aru, kus tulevad need ennustused. Sest minu piibel ja ma usun, et sinu piibel räägib sama keelt, et keegi ei tea, kuna tuleb maailma lõpp. Millegi pärast järgmise 10 aastal mõeldes või edasi, kas või homsele päevale mõeldes, me tihti ei tea, mida Jumal tahab teha meie elus. Kas pole nii? Me tahame just kui kuulda, kes me oleme ja kuhu me teel oleme, aga ei ole kedagi, kes ütleks, mis seisab ees. Me just kui igatseks isa häält, aga seda isa mitte kuskil ei ole. Ja võib-olla sellepärast me oleme hakanud uskuma neid ennustusi, et me ei vaja mitte restarti, vaid võib-olla peaks ootama power offi. Me ei vaja vaimulikku äratust. Me vajame lihtsalt, et näiteks majade kalender, kui see lõpeb, siis võiks tulla ju maailma lõpp. Kus juures majade kalender, mis seda sama ennustab, nende järgi ei tule maailma lõpp isegi selle järgi. Isegi kui seda võtta tõe põhjaks. Nemad lihtsalt ütlevad, et nende Jumal tuleb sellel kuupäeval maailma. Et isegi nemad seda ei ennusta. Aga ma ei tea, millegi pärast me oleme hakanud seda uskuma. Aga minu küsimus täna meile on siis selline. Mida tahab Jumal teha sinu elus järgnevate päevade, järgneva aasta ja võib-olla isegi meie põlvkonna järgmise 10 aasta jooksul? Millist vaimulikku äratust ta kutsub täna siin esile? Mida on see, mida Jumal tahab teha? Ennem kui me saame sellele vastuse, siin on üks slaid, mis räägib sellest Restarteri logost. Ja näete, seal all on üks kirjakoht. Ma ei tea, kas te olete isegi seda tähele pannud, aga mõnel postril on see kirjakoht peal ja see on roomlastele, kiri roomlastele 3. peatükk. Ja see on Pauluse ühe kristlase missionäri kirjutatud read roomlastele. Ja see on kirjutatud 2000 aastat tagasi ja need on Restarteri või piiblipäevade meeskonna nägemus selleks nädalavahetuseks, mis on Jumala tahe sinule ja meie põlvkonnale. Aga minu küsimus sulle on see, kui sa kuuled, et piibel ja võib-olla sa oled mitte kristlane, võib-olla sa täna tulid tänavalt, võib-olla sa oled lihtsalt uus inimene ja kõik on sinu jaoks uus. Samamoodi küsimus sinul on, mis tundeid sinus tekitab see, kui ma ütlen, et piibel midagi ütleb? Ja roomlaste kiri, 1.66 raamatust, ütleb teatuid asju. Mis küsimused sul tekivad? Kas sa usud seda? Või see on lihtsalt nagu üks võimalikest tõdedest? Paulus kirjutas selle roomlastele, kes olid tolle aja maailma kese. Rooma impeerium valitses kogu maailma üle. Ja Paulus oli seal ja tema kuulutas Jumala sõna. Minu käes on väikene uus testament, kõige uuem tõlge. Ja tema kuulutas Jumala sõna. Ja tema rääkis Jeesusest kõigile. Rooma oli just kui Facebook, kus olid kõige rohkemate sõpradega inimesed. Seal sinna võisid saada ainult inimesed, kellel olid näiteks üle 1000 sõbra või siis
või siis veel rohkemgi, üle 5000 vist ei saa olla. Ta kirjutas inimestele, kellel oli kõige rohkem kontakte, ta kirjutas inimestele, kes olid võimelised seda levitama üle kogu maailma kõige kiiremini, kõige suurema mõjuga, kõige rohkemates suhetes. Ja see kirjakoht, vaatame, mis on selle kirjakoha taga. Ja see on Jumala sõna. Piibel on Jumala sõna. Piibel on raamatute raamat, on püha, aga ta on ka Jumala sõna kogu inimkonnale, mitte ainult roomlastele. Nii et vaatame, mis seal kirjas on. Mida Paulus kirjutas? See on roomlaste kiri 3. peatükk ja 23. ja 24. salm. Siin on kirjas nii. Sest kõik, paned sa tähele, ta juba mainib meid, sest kõik on pattu teinud on ja on Jumala auhiilgusest ilma. Oled sa sellele kunagi mõelnud? Daniel rääkis just siin ees, et me oleme kutsutud ülistama läbi kõige Jumalat, olema tema auhiilgusest, teda peegeldama. Aga tema ütleb, Paulus ütleb siin, et me kõik oleme pattu teinud ja oleme auhiilgusest ilma. See ongi põhjus, miks mõnikord sul on raske ülistada. See ongi põhjus, miks mõnikord on Jumal nii kaugel. See ongi põhjus, miks mõnikord tundub, et sa ei saa Jumala lähedale, sest midagi on vahel. Ja Paulus ütleb, et kõik on pattu teinud, ei ole ühte püha meest ja ei ole ühte väga patust meest. Kõik on patused, ütleb Paulus. Usud sa seda? Ta läheb edasi, ta ütleb, ning mõistetakse õigeks kingitusena tema armust lunastuse läbi, mis on Kristuses Jeesuses. Sisuliselt ta ütleb, on võimalik õigeks saada, kõigil on võimalik õigeks saada, see on tasuta, see on armastusest, aga ainult Jeesuses Kristuses. Ja see on sõnum, mis muudab kogu maailma. Sinul on võimalik tunda Jumalat isiklikult, mitte lihtsalt kui kõige kõrgemat väge, suurt aurat. Sinul on võimalik tunda Jumalat isiklikult, niimoodi, et sa oled tema auhiilguses, teda ülistada kogu oma eluga, aga ainult siis, kui sa võtad vastu kingituse, mis on Jeesuses Kristuses, selles samas ristis, millest me oleme täna palju kuulnud ja eile õhtul niisamuti. See on evangeelium, aga sa ei saa Jumala auhiilgusesse järgnevate päevade jooksul, sa ei ole temaga, kui sa ei ole Jeesuses Kristuses. See tähendab, et ükski teine variant ei toimi. Järelikult, mis saab siis Budast, mis saab siis Hare Krishnast, mis saab siis Muhamedist, mis saab siis Sai Baabast. Nad kõik on surnud. Aga võtame siis teised, mis saab siis Naastjast või mis saab Nõia Insust. Kas nende kaudu on ka võimalik saada Jumala juurde, sest neil on ju ka mingit sorti vägi kellegi poolt just kui antud. See piibel ütleb, et ainult Jeesuses Kristuses on võimalik saada Jumala lapseks, kristlaseks, tema järgijaks. Ainult Jeesuses Kristuses. Ja mõnede jaoks on see vana uudis, aga see on uus uudis ka täna, kui sa tahad minna oma eluga edasi. Sul on vaja hoida silmad alati Kristuses. Ta on meie issand. Ta on rohkem kui isa, ta on rohkem kui vanem vend, ta on rohkem kui päästja, ta on rohkem kui kuningas. Ta on isandate isand, kuningate kuningas. Ta on Jeesus. Kes on siis see Jeesus, keda ma pean täna tundma? Ja kust ma tean, et ma usun seda Jeesust? See on ju nii oluline küsimus. Kui Jeesus on see võti, siis kes ta on? Mul on teile üks lugu piiblist, kus on kolm tegelast. Tänapäeva nimed oleksid Peeter, Jaan ja Toomas. Aga sellel ajal, kui eesti keelde piibel tõlgiti, neile pandi natuke teised nimed ja need on Johannes, Peetrus ja Toomas või Tooma. Ja Jeesus kohtus nendega. Aga ennem kui ta nendega kohtus, lõplikult siis, ta rääkis neile, ta oli nende noorte gruppi juht. Paljud teist on siin noorte grupist. Jeesus oli oma noorte gruppi juht ja tal oli 12 noorte grupp, 12 liiget.
Nad olid kõik väga erinevate taustad. Nad olid kõik noored, üks nendest oli abielus. Vähemalt üks oli abielus, aga enamus neist olid noored alla 20-aastased meesterahvad. Ja Jeesus veetis nendega aega ja tal oli ka rohkem sõpru. Tal oli rohkem inimese, kellega ta rääkis Jumalast isast. Tal oli rohkem kui 1000 inimest või kui palju meid siin täna on. Kohati oli, ta rääkis isegi 5000 perekonnaga. Aga Jeesus rääkis neile 12 midagi sellist, mida ta teistele ei rääkinud. Ja ta ütles, et ma varsti suren ära. Ma varsti suren ära ja ma lähen Jeruusalemma ja ma lähen risti peale ja mind lüüakse seal risti. Mind peab risti löödama teie pärast, inimeste pärast. Ja jüngrid ei uskunud seda, jüngrid ehk siis õpilased. Nad mõtlesid, et mis see tähendab, me ei saa aru sellest. Aga Jeesus rääkis seda uuesti ja uuesti. Ta oli just kui isa, kes läheb reisile ja valmistab oma perekonda ette selleks, et nad oleksid üksinda. Ja ta ütles, et ma pean minema Jeruusalemma ja ma pean ristile löödama. Ja ta räägib sellest ja siis ta ütleb, et aga ma pean ka üles tõusma surnuist. Ja siis see asi läks veel segasemaks, sest milline vaimu õpetaja kogu maailmas on varem midagi sellist öelnud, et ta tõuseb veel surnuist üles ka. Jeesus õpetas seda, ta ütles, et 3 päeva pärast mind äratatakse üles ja ma võidan ära surma, näidates sellega, et ma olen messias, maailma päästja, ma olen kuningate kuningas. Ja jüngrid jäid ootele. Ja Jeesus löödigi risti samasuguse kujutise peale. Ta löödi risti, mis tollel ajal oli just kui elektritool ja ta oli seal. Ja ta võeti esimesel päeval maha, teisel päeval oli vaikne laupäev, ta pandi hauda. Kivi hauda koopasse, kivi veeretati ette. Haud on siia maani alles. Jeesus pandi hauda ja arvati, et kogu lugu. Rooma sõdurid tolle aja kõiges tugevam sõja üksus pandi seda ust valvama. Nad jäid ukse ette ja teate, mis juhtus? Saabus pühapäev. See on see, mida me eelmine nädalavahetus tähistasime kogu kristlaskonnaga maailmas. Naised, pane tähele, naised jooksid hauale. Mitu naist oli ja tollel ajal kohtus ei võetud naisi tõsiselt, mis teeb huvitavaks. Piibel järelikult ei olegi kirjutatud nii, nagu see inimestele meeldiks, sest tolle aja inimestele ei meeldinud kuulda, mida naised ütlesid Jeesuse kohta, sest see tunnistus ei olnud väga nagu adekvaatne. Aga Piiblis on kirjas, et naised jooksid hauale, nad olid ähmideis, nad tassid teada, mis Jeesuse ihust on saanud. Ja nad läksid sinna ja teate, mis oli. Kivi oli mingisuguse väega eest lükatud ja sõdurid, need, kes pidid valvama, tolle aja kõige tugevam sõjaüksus, magas. Millegi pärast? Magas. Ja hauas ei olnudki Jeesust. Ja nad hakkasid mõtlema, kus on Jeesus. Ja siis üks naine nimega Maarja Magdalena, inimene, kelle Jeesus oli teinud teemonitest vabaks, hakkas nutma ja ta hakkas mõtlema, kus ta on. Ja äkki tema selja taga on üks meesterahvas. Ja ta mõtleb, et see on aednik, kes on seal aias. Ja ta hakkab rääkima temaga. Aga siis ta tunneb ära, et see ongi Jeesus Kristus, kes maeti, kes üles äratati ja kes nüüd ilmus temale. Jeesus Kristus tegi nii, nagu ta ütles. Teda äratati üles Jumala poolt. Jeesus võitis ära surma ja ta ilmus sellele naisele. See naine läks teatama teistele jüngritele, nendele 12, keda nüüdseks oli 11 alles, Juudas läks minema. Ja ta läks teatas teistele jüngritele, ütles, et teate, ma olen näinud Jeesust. Ja nemad olid toas, oma ette panid uksed kinni, sest nad kartsid juute. Sest nad kartsid, et juudid löövad nemad ka maha, sest juudid olid löönud Jeesuse maha, nende õpetaja. Nad panid ukse kinni ja nad olid seal. Ja siit algas lugu 3 mehest, Toomasest, Johannesest, ja Peetrusest ja nende usust. Ja tead, sina oled üks nendest 3 täna, kui sa kuulad seda lugu. Sina oled kas Toomas, sina oled kas Johannes või sa oled Peetrus. Ja Jeesus tahab sulle täna ilmuda samal kombel, nagu ta ilmus selles loos. Vaatame, mis siin loos kirjas on. See on Johannes evangeeliumis 20. Peatükis. Kui nüüd, aga üks nendest, Jeesus kus juures ilmus neile, ma jätan selle koha vahele, Jeesus ilmus neile ja kõik nägid, et Jeesus on elus.
Ühte meest seal ei olnud, selle nimi oli Toomas. Ja nüüd tuleb see lugu. Jeesus ilmus oma jüngritele, Toomast ei olnud seal ja lugu algab nõnda. Aga üks nendest, 12. Toomas, keda nimetatakse kaksikuks, ei olnud nendega, kui Jeesus tuli. Siis ütlesid teised jüngrid talle, meie nägime Issandat, aga tema ütles neile, kui ma ei näe, tema kättes naelte jälgi, ega pane oma sõrme naelte asemeisse ning oma kätte ma külje sisse, et siis need kohad, kus peaksid olema armid, siis ma ei usu. Kui ma ei näe, siis ma ei usu. Ja 8 päeva pärast, möödus 8 päeva sellest lausest, olid tema jüngrid jälle toas ja Toomas koos nendega. Siis tuli Jeesus uste lukus olles, Jeesus tuleb läbi lukus uste, jäi seisma nende keskel ja ütles, rahu teile, päris hea, tuleb läbi lukus uste ja ütleb, rahu teile. Aga ta tõesti soovis rahu neile, et nad ei kardaks. Seejärel, ja vaata, Jeesus just kui tunneks Toomast, seejärel ta ütles Toomasele, pane oma sõrm siia ja vaata mu käsi ja siruta oma käsi siia ja pista see mu küljesse ning ära ole uskmatu, vaid usklik. Toomas vastas ning ütles temale, minu Issand ja pane tähele ja minu Jumal. Jeesus ütles talle, et sa mind oled näinud, siis sa usud. Õndsad on need, kes ei näe ja siiski usuvad. Toomas ei uskunud, et Jeesus on üles tõusnud. Kuidas on lood sinuga? Sina ei ole Jeesus näinud oma ihu silmaga. Aga kas sa usud Jeesust? Sellegi poolest. Eestis on selline ütlus nagu, et oma silm on kuningas. Ja Toomas uskus seda. Ta ütles, et oma silm on kuningas. Mina ei ole näinud, mina ei usu. Ma tahan kõike näha. Mis siis? Ma nägin teda varem. Ma tean, et ta ütles igasugu asju. Ma tean, et te ütlete niimoodi. Aga oma silm on kuningas. Aga mis siis, kui teiste silmad on ka kuningad? Mis siis, kui teised inimesed on näinud Jeesust, näiteks need jüngrid, ja nemad on näinud Jeesust üles tõusuna? Kas sa siis usud, et Jeesus on üles tõusnud, Issand, mu Jumal? Kas sa usud seda? Või kas sa usud, et sinu silm on kuningas, aga kas sa usud, et kuningas võib olla ka keegi teine kui sinu silm? Minu arust on silm silma muna. Silm ei ole kuningas. Silm on silma muna, on ju? Kuningas on keegi teine, mida me oma silmaga võime tunnistada, aga miks mitte ka teised oma silmaga? Õndsad on need, kes ei näe, aga siiski usuvad. Jeesus ütleb praegu sinule seda sama. Sa oled õnnis, kui sa usud ilma Jumalat nägemata, ilma Jeesust nägemata, kui sa usud seda, mis siin on kirjas. Ja ta ei ütle seda sellepärast, et ta tahab, et okei, see on igasugune vale, ma lihtsalt tahan, et nad kõik usuksid mind. Ta ei tee seda sellepärast. Jeesus tahab, et tema jüngrite usk oleks tugev. Seda me näeme, et tema õpetuses kogu aeg. Sest me teame, et see on tõsi. Ta tahab, et meie usk oleks tugev. Sellepärast ta ütleb meile nõnda. Toomas, kes sa oled siin ruumis, usu Jeesusesse. Ole usklik. Võibolla sa oled esimest korda siin, sul on kollane käepael, võibolla sa kuuled teist korda Jeesusest. Ole usklik, nägemata Jeesust. See Jeesus ise ütles niimoodi. See tunnistus on tõsi. Kas pole mitte niimoodi, et me usume küll paljudes asjades, on ju? On üks tegelane Eestis, keda praegu usutakse kõige rohkem, vähemalt ajalehtedes ja Facebookis. Kes ta on? Andrus, usume Andrust, yes! Nüüd minu küsimus sulle on, kas sina oled oma ihu silmaga üldse näinud Andrust? Teile kas küll, kes teist on näinud oma ihu silmaga Andrust? On päris paljud, aga siiski vähemus. Enamus meist ei ole näinud Andrust, aga samas paljud meist usuvad tema olemas ollu, on ju? Päris veider. Nüüd, las ma küsin täpsemalt, Andrus tegi topingu proovi, öeldakse, et see võib olla oligi täis topingut. Aga kas sa oled näinud kunagi Andrus topingut võtmas, kui sa usud Andrusesse?
Sa ei ole näinud ju. Ma mõtlen, kas üldse keegi on näinud. Võibolla ainult tema ise, kui ta on võtnud. Mitte keegi meist ei ole näinud Andrust võtmas dopingut. Muidu tuleksite juba ajalehe esikaanel. Ometigi me usume Andrust. Ja teiseks, kui paljud, okei, me ei ole dopingut näinud, see on tõesti salajane tegevus. Aga kui paljud teist on näinud, kuidas ta on dopingu proovi teinud? Ka ei ole näinud ju. Vaevalt siin mõni tema meeskonna liikmetest või meditsiini inimestest on. Te ei ole näinud Andrust, ometigi me usume Andrust. On ju? Aga miks mitte me ei võiks uskuda Jeesust? Ah? Jee! Selleks, et uskuda Jeesuse Jumalaks olemist, tema surma meie eest ja üles tõusmist, surma ära võitmist, selleks me ei pea olema kohapealsed tunnistajad. Meile piisab, kui on teiste inimeste silm tunnistus. Ja see on meil olemas. See on läbi katsutud rohkemate inimeste poolt kogu inimajaloos kui ükski teine sündmus. Jeesuse elu ja kogu piibel on rohkem läbi uuritud, rohkem püütud ümber lükata kui ükski teine asi siin maailmas. Ometigi see peab vett. Meil on põhjus Jeesuse uskumiseks. Nüüd huvitab, miks me usume Andrust ja miks me usume Jeesust. Ma arvan, et siin on erinevad põhjused. Üks põhjus on see, et Andruse puhul öeldakse, et ta on nii hea, ta on nii sõbralik, ta on nii töökas, ta on nii mõnus. Teine põhjus on see, et Andrus esindab meid, kas pole? Ta esindab Eestit ja tema on hümni juures esindanud meid. Ta on Eesti lippu tõstnud kõrgeks kogu maailmas. Ja sellepärast me usume teda. Ta on hea mees, ta esindab meid, ta on meie huvide eest väljas. Ja kolmandaks, tema meeskond usub temasse ja on temaga 24 tundi, ligi 24 tundi päevas, kogu aeg koos. Ja nemad juba tunnevad teda. Ja kui nemad juba teda usuvad ja keegi tema vastu ei väida, siis me usume Andrust. Aga mis siis, kui Jeesusega on täpselt sama lugu? Jeesus on hea, kas pole mitte? Hea karjane, kes tervendas, õpetas, tegi ainult head. Kes oli meie eest väljas, kõik on pattu teinud, aga kõigile on võimalik lunastus Jeesus Kristus. Ta seisis kõigi inimeste eest väljas. Ja kolmandaks, tema meeskond jüngrid olid temaga koos ligi 24 tundi päevas. Ja nemad uskusid temasse. Toomas, usu Jeesust teda nägemata. Jeesus on üles tõusnud, ta elab, ta on kuningate kuningas. Ei ole muud jumalat peale tema. Jeesus on jumal. Vaatame, kuidas siis edasi teha. Okei, ma usun Jeesust, okei, ütleme, et ma usun. Aga mida edasi teha? Ja vaatame, jüngritel oli täpselt sama küsimus. Vaatame, mis nad edasi tegid. Pärast seda ilmus Jeesus oma jüngritele jälle Tiberiase järve ääres. Jeesus ilmub 40 päeva jooksul kokku 500 jüngrile. Aga siin on üks sündmustes, kus ta ilmub neile uuesti ja uuesti. Aga siin on üks sündmus, kus ta ilmub neile. Järve ääres, aga ta ilmus nõnda. Siimon Peetrus ja Toomas, keda nimetatakse kaksikuks, ja Natanael Kaanast, Galileamaalt ja Sebedeuse pojad ning veel teised kaks tema jüngritest olid seal koos. Vaatame, mis nad teevad. Siis ütles Siimon Peetrus neile, ma lähen kalale. Ja tema on endine kalamees. See on just, kui mõned teist on iti vennad. Te lähete piiblipäevadelt ära, te lähete koju, te ütlete, mina lähen nüüd arvutisse. Peetrus ütles midagi sarnast. Ta oli endine iti mees ja Jeesus oli teda kutsunud arvuti tagant ära. Ta ütles, et tule järgne mulle. Ma teen sinust tõelise itimehe. Aga vaata, Peetrus just kui, nagu, ma ei tea, miks ta niimoodi teeb, miks ta tahab kalale minna? Nood ütlesid talle, me tuleme koos sinuga. Need samad jüngrid, kes olid ennem kuulutanud, teinud inimesi terveks, ajanud kurje vaime inimestest välja, need samad inimesed, kes olid ennem õpetanud, käinud ukselt uksele evangeeliumi kuulutamas, nüüd nemad lähevad kalale, nagu nad ennem tegid. Sama võib juhtuda sinuga. Sa võid uskuda Jeesust, aga tegelikult sa lähed tagasi kalale. Me tuleme ka koos sinuga. Nad läksid välja ja astusid paati, aga pane tähele. Öösiti püüti kala võrkudega, aga ei saanud sel ööl midagi. Ent kui juba oli hommik, seisis Jeesus rannal umbes 100 meetri kaugusel.
Jüngrid aga ei teadnud, et see on Jeesus. Nad ei tunnud teda ära. Siis ütles Jeesus neile, lapsed, kas teil on midagi toidupoolist? Ja nad vastasid talle, ei ole. Jeesus on neist eemal ja ütleb lapsed, kas teil on midagi toidupoolist. See ei ole kerjamine, mida Jeesus teeb. See ei ole, nagu kerjus ütleks sulle, noormees, kas sul suitsu on. Jeesus ei küsi niimoodi. Me teame sellest loost, et Jeesusel olid omad kalad juba püütud. Ta oli neile küpsetanud ise kala mäe otsas. Ta tahab midagi muud neile teha. Pane tähele, mis see on. Nad vastasid talle, ei ole. Aga tema ütles neile, heitke võrk välja paremale poole. Paati, siis te leiate. Jeesus on seda asja neile 2,5 aastat tagasi korra juba öelnud. Ja tollel korral Peetrus hakkaski järgnema Jeesusele, sest nad said jube palju kalu. Seal oli ka Johannes ja Jaakobus ja mõned jüngrid veel. See on teist korda juhtub sama asi ja Jeesus teeb neile sama väljakutse teist korda. Nad heitsidki võrgu välja ja pane tähele. Ja ei suutnud seda enam tõmmata kalade hulga tõttu. Siis ütles see jünger, keda Jeesus armastas. Ja see on Johannes, kes seda lugu ise kirjutab. Johannes ütleb Peetrusele, see on Issand. Johannes tundis ära Jeesuse, sest juhtus sama ime, mis oli kord juba juhtunud. Johannes tunnistas teistele, et mina nägin Jeesust. See on Jeesus. Olete näinud seda video YouTube'is Double Rainbow. Üks mees, hippi, läheb tagahoovi. Ta kõnnib tagahoovi, seal on puud, seal on ilus vaade ja siis seal on üks rainbow. Ja üks veel, 2 tükki. Ja ta ütleb just kui ise enesest, double rainbow. Ja see on mingi 5 minutit jutti. Ja siis on sellest tehtud veel üks lugu, mida on vaadanud üle 2 miljoni inimese. Double rainbow, see tuleb ise enesest temast välja. Ta näeb vikerkaart ja ta ütleb, see on topelt vikerkaar. Nüüd Johannes pane tähele, ütleb midagi täpselt sama. Ta ütleb, see on Issand, just kui ise enesest. Ja ta ütleb seda Peetrusele ilma mõtlemata, aga ta tunneb ära Jeesus 100 meetri kauguselt, umbes nagu mina kuhugi sinna taha seina vaatasin, see on Issand. Minu teine mõte on see, et ära mitte ainult usu nägemata, vaid usu nõnda, et sa tunnistad teistele. Usu nägemata, aga usu nõnda ka, et sa tunnistad teistele. Kuidas sa tead, et sa oled usklik? On siis, kui sa usud ilma nägemata, et Jeesus on üles tõusnud. Aga teiseks, kui sa tunnistad seda teistele, nii nagu Johannes. Tunnista teistele. Mis juhtuks siis, kui sa paneksid Facebooki sellise asja? See on minu ja Greta pilt. Aga näed, seal üleval on üleval. Usun Jeesust! Juhu! Päris paljud on pannud, ligi üle 60 000 fänni on Andrus Veerpalul. Mis juhtuks siis, kui meie 3000 noort kristlast, ja võibolla nüüdseks on meid isegi rohkem, kui me kõik paneksime üles selle väikese äppi, kus on kirjas Usun Jeesust, ja otse kui Johannes me tunnistaksime kõigile Eesti noortele, et meie usume Jeesus. See on topelt vikerkaar. See on meie väljakutse. Kas sa oled usklik? Ole usklik nägemata, aga tunnista ka teistele. Ole nagu Johannes. Ole nagu Johannes. Kus juures Johannes oli ainuke jünger, kes elas vana meheks. Kõik teised jüngrid löödi kas risti, neil löödi pea maha või tehti midagi muud. Nendes said märtrid. Märter tähendab seda, et sa lähed usu pärast välja, aga sind hakatakse nülgima selle pärast. Kõik jüngrid tapeti usu pärast. Johannes oli ainuke ja kui ta seda kirjutab, seda sama lugu, siis ta on vana mees juba. Tal ei ole ühtegi oma jüngrites sõpru alles. Kristlased on üle kogu maailma juba laiali, aga tema esimesi sõpru ei ole enam, sest nemad on tunnistanud Jeesus teistele. Aga Johannes tunnistab vana mehena ikkagi edasi ja kirjutab, et see on Issand. Ja Johannes vana mehena, teate milline ta nahk oli? Teda oli keedetud elusana.
Johannes oli elusest peast piinatud, aga ikkagi tema tunnistas teistele Jeesusest, sest ta oli usklik. Ta uskus, et Jeesus on Jumal, Jeesus on Kristus, Jeesus on päästja. Milline on sinu usk? Kas sa oled valmis mitte saama keedetud, aga kas sa oled esialgu valmis tegema midagi sellist Facebookis? Jee! Väga lahe! Siis sellisel juhul minu hea sõber Tarmo Sirkel, kes on Viljandis noortejuht, tema püüab leiutada viisi, kuidas siis app panna sinna juurde nimelt, et me saame kiirelt panna uusi pilti üles. Juhu! Okei, kaks asja on kaetud. Usu nägemata ja tunnista teistele. Aga mis rütmis ma peaksin siis elama ülejäänd aasta? Kas ma lihtsalt tunnistan teistele Jeesusest? Või on midagi veel, mis ma saaksin teha? Üks asi on veel. Üks asi on veel. Johannese 21 ja see on viimane salm, mis me loeme. Seitsmes salm. Siis ütles see jünger, keda Jeesus armastas Peetrusele, see on issand. Ja pane tähele nüüd. Kui nüüd Siimon Peetrus kuulis, et see on issand, temale piisas kuulmisest, see on issand, pani ta kuue selga, sest oli alasti. Huvita, miks jüngrid alasti paadis olid? Või miks Peetrus oli alasti? Oled sa kunagi mõelnud selle? Päris huvitav teema, mida välja uurida oma noortekatel. Miks oli Peetrus alasti paadis? Aga ühesõnaga, tema kuue ümber ja hüppab, pane tähele, ja hüppas merre, mida nimetatakse ka teistest tõlgetes järveks, sest nad püüdsid järves kala. Ja ta hüppas merre ja ta ujus 100 meetrit lihtsalt, et teistest ennem jõuda Jeesusel. See ei olnud väga mõtekas tegu, see ei olnud väga selline läbimõeldud asi, aga nii pea kui Peetrus kuulis, et see on Jeesus, see on issand, ongi seal rannas, siis tema armastas Jeesus nii palju, et tema lihtsalt tahtis teistest kiiremini temani jõuda. Ja Peetrus ujus ja ujus ja ujus ja lõpuks ta oli Jeesusega. Kolmas asi, mis sul on vaja teha, on tegutse kohe. Ära oota, ära mõtle nendele usuasjadele aastaid. Tegutse nii nagu tõelised jüngrid, tegutse kohe. Kui sa oled ära tunnud Jeesuse, nägemata tema ülestõusmist, tunnistades seda teistele, aga tegutse kohe, ela oma usku välja nagu keegi juba hüüdis. Ela välja oma usku, nii nagu sa saad, isegi kui see on mõtetu. Mõned teist tahavad minna tänavale evangeeliumi kuulutama. Minge, keegi ei keela, ärge küsige luba selleks, kui on Jeesuse autoriteet teile antud. Te ei pea tegema ainult suhetepõhist evangelismi, te võite ükskõik kuidas kuulutada Jumala riiki. Lihtsalt tehke seda nii nagu Jeesus tegi. Tehke seda koos temaga ja temale ja te kannate vilja. See ongi see rütm, mida ma soovin, et me võiksime elada järgmiste aastate jooksul, järgmisel kümnendil. Meil ei ole väga palju rohkem vaja teha. Meil piisab sellest, kui me usume Jeesusesse. Teda nägemata, tunnistades teistele ja tegutsedes kohe. Ja teate, juhtuvad igasugu asjad. Praeguseks on 14 gruppi alustanud oma tööd koolides. 14 palvegruppi ja see on alles algus. On rajatud ka kogudusi viimase aasta jooksul, näiteks Baptistiliidus, 2 uut kogudust, 3D kogudus ja laagrikogudus. Need on suured asjad. Need on lood, mis tunnistavad seda, et on võimalik juba noorena, kohe kui me usume Jeesusesse, tegutseda, hüpata, kas või siis, kui ma olen olnud alasti paadis, ma võin ikkagi hüpata vette ja ujuda Jeesuse poole. Tegutse kohe. Selles väljendub sinu usk. Kui sa oled mitte veel kristlane, kui sa veel kaalud täna, siis minu väljakutse on need 3 asja. Usu Jeesus teda nägemata. Tunnista teistele, et tema on Jeesus, kui sina täna seda oled uskunud. Tunnista täna, tule täna siia ette ja tunnista teistele, et tema on issand. Ja 3. tegutse kohe. Kui ma olen lõpetanud oma jutu, siis tule siia ette. Meil tuleb palveaeg ja meil tuleb rist siia ette. Aga tegutse kohe. Tule ette ja ütle, et Jeesus on su issand. Kui sa
oled kollase käepaelaga, siis võib-olla oled sina see inimene. Või kui sind on toonud mõnes grupist keegi noor, kellega sa ei olegi väga varem käinud usuüritustel, tule, tunnista täna Jeesust issandana ja tea, et sul on alanud suhe Jumalaga, ainsa Jumalaga maailmas, läbi Jeesus Kristuse. Ja sinust on saanud usklik. Kui sa oled kristlane ja tõenäoliselt kannad näiteks rohelist käepaela, siis samamoodi väljakutse sulle on, usu Jeesust nägemata, ära näe vaeva päevad otsad, lihtsalt kuidagi uskuda Jeesust. On asju, mida sa ei peagi nägema. Lõpeta ära, kui sa oled 60% oma ajas pannud lihtsalt sellele, et kuidagi püsida vee peal. On asju, millest sulle piisab, kui sa usud teiste inimeste tunnistusi. Nii nagu mõned usuvad Andrust, sina võid uskuda Jeesust. Ja samamoodi tunnista täna Jeesust issandana teistele. Kui sa seda ei ole kunagi Facebookis teinud või mõnes muus kohas, ütle teistele, et sa oled kristlane. Kui nad küsivad su käest, kus sa pühapäeval käisid, ütle kohe välja, ma olin kirikus. Kui sa tahad teada, mida nemad teevad reede õhtul, siis küsi nende käest, aga kutsu nad näiteks noorte õhtule, tunnista avalikult, et sa oled Jumala laps, sest sina oledki selle Eesti lootus. See on sinu sõnum teistele. See on issand. Ja kolmandaks, hüppa lihtsalt vette. Ükskõik, mida Jumal sulle ette toob, kus sina saad minna usus välja. Hüppa vette ja tee see usutegu. Ja ma tean, et Jumal on teile paljudele pannud nägemused südamesse, mida te peaksite tegema järgmiste aastate jooksul. Hakake minema selles suunas. Paljud teist on kutsutud minema missionärideks teistele maadele. Hakake juba praegu koguma raha. Tehke juba praegu palveid. Rajage juba järgmine nädal uusi palvegruppe ja võib-olla selle aasta jooksul isegi uusi kogudusi. See on lubatud. Tegutsege kohe, elage usku välja. See on see, mida Jumal tahab meile järgnevateks aastateks. Et me usuksime Jeesust Kristust ja tunnistaksime, elaksime seda välja. Ka siis, kui me ei ole näinud, kuidas Jeesus hauas oli või ta on üles tõusnud. Jeesus elab. Jeesus elab. Üks lugu, mida ma tahaksin teile jagada, on mu sõbra Karli lugu. Ja Karl, ma palun, et sa tuleksid siia ette. Ja Karl räägib selle sarnase loo oma elust. Karl Johannes, keda te ilmselt tunnete, ta räägib, kuidas tema on viimasel ajal seda kogenud omal nahal. Kuidas uskuda Jeesust nägemata, kuidas tunnistada seda teistele ja kuidas on vaja tegutseda kohe? Aitäh, Märt. Ma räägin teile lühidalt, et te võiksite natukene... Ärge väga palju plaksutage, see on mu südamel ja mõju hästi, mul on need. Ei. Ma räägin natuke lihtsalt, me võite väga pikalt, ärge muretsege, et saaksite seda panna nagu pilti, kuidas see näeb välja tegelikult noore inimese elus, kui ta tõesti järgib Jeesust. Mina hakkasin järgima Jeesust väga noorena, ma olin ligi 6-aastane, kui ma tundsin Jumalat pulutama minu südant. Ja ma arvan, et see on väga oluline meie kõigi jaoks ja teie jaoks täna seal, et tegelikult tunneksite Jumalat Jeesust teid puudutamas, sest see juhtus minuga. Ja midagi, kui evangeelium Jeesusest tuleb sinu sisse, siis sa nagu ei saa seda enam nagu salata. Ja sa ei saa ennast takistada seda rääkimast. Ja see juhtus minuga. Ma kantsin evangeeliumit oma südames ja see oli nagu valus mõnikord, kui ma mõtlesin, et ma ei räägi sellest. Nagu Jeremia ütleb, et oma aastuses, et ma kunagi ei räägi enam issanda sõna, ma kunagi ei kuulutanud teda. Ja see ütleb, aga kui ma seda mõtlen, siis tuleb justkui nagu kuum leek minu kontidesse. Ja ma tunnen, et ma ei saa vaikida. Kas evangeelium on sinu sõdame niimoodi kinni võtnud? See luguga puudutab minu armast naist Terjet Allikat seal. Ja... See on hämmastav, väike aplaus talle. Ma armastan teda väga. Rääkides siin koolis käimisest, ma alati koolis tihti paletsed jumalast võimaluse rääkida noortega, ma sõpradega. See oli mõnikord väga raske, aga see oli alati nii elustav ja gümnaasiumis andis Risto Tamm mulle võimalus, ütles Karl, kuule, tule sina ja tee hommikupalvuseid. Meil oli koolis hommikupalvused. Karl, tule sina ja tee neid, et sa võistid seal natuke rääkida igakord ja tunnistada Jeesusest või mis iganes sa tahad teha. Ja see minu oleks nagu, wow, no way. Ma hakkasin tegema seda. Mul oli sõpru ka muidugi, minu klassivend Kris Sommer, ta on ka siin. Minu kõik korras püssitõustus, kõik näevad, kest ma räägin. Ma alati räägin temast.
sest on minu elu üks suurim ime. Ta oli minu klassimeed, kes oli, no ütleme, tüüpiline noor, kes tegi halba nalja, lolli nalja, iltsitas imelikult ja no, pivad ja värgid sinna juurde. Ja kuidagi tema nagu nakatus selles, mis minu sees oli ja ta nagu käis mulle mõnikord järgi ja me rääkisime, mäletan tundid ajal sööklas Jeesusest ja mis iganes teemadest. Ja ühel koosolekul, kus ta tuli, kus evangelist rääkis, siis ma nägin Kristus siis käe üles ja ütlesin, ma tahan saada Kristuseks. Mul oli nagu, what? Suudavadus lahti. Ja see kvalitatiivne muudatud, mis tema elus võttis aset, oli imeline. Ja varsti kohe pärast seda Kristuseks ja Terje, siis minu praegune naine, oli väga hämmastunud selle peale, kui ta nägi seda muutust tema elus. Ja tuli järgmine koosolek minu kodus ja ma nägin, kuidas Terje oli seal. Ja ta oli väga puudu. Läksin tema ja küsisin, kas ma võin su pärast paletada. Ja ta on siis seal on elu Jumal. Tema esimene lause oli, et ma oleks nagu uude perre vastu võetud. Ja see on tõsi, ta oligi nagu uude perre vastu võetud. Ja tuleb hetkelus, kus kõik, mis Jumal sul annud on, ta tegelikult tahab teada, mille peal sa seisad. Kas see on see, mis sul on antud või on see Kristus Jeesus? Sest ma tean, et minu elus ja minu naise teri elus see, mille peal me seisame, see kivi, mille peal me tegelikult püsime, on Jeesus Kristus. Mis kõik, kui hea minu suhe on temaga, minu abilu, mis meil on, mis kõik, kui hea see on, see ei ole see, mille peal ma seisan. Mis kõik, mis sinu elus on, mida sa hästi teed, sa ei saa selle peal seista. Ja minu elus tuli, ma mäletan, kui ma tere mulle meeldima hakkas, siis ma läksin ja kutsusin ta. No, see oli pikk lugu, aga üks õhtu siis, kui ma võtsin julguse kokku ja mõtlen, ma lähen, küsin selle tuduku endale kõrvale. Ütlesin talle, et tead, ma tean, et minu elu lapsa saati on, et ma tahan Jumalat järgida ja see on väga segane ja ma ei tea, kuhu ma lähen ja ma ei tea, mida ma tegelikult teen, aga kas sa tahaksid minuga kaasa tulla selle tee peale? Ega ta mulle midagi ei vastanud selle hetke, et siis natuke võbele niimoodi. Ja nädal aega hiljem ta tuli ja ütles, et ta tahab seda teed minuga koos teha. Ja mul oli nagu, wow! Ja kolm päeva pärast seda üks mu hea sõber Inglismaalt, üks jutlustaja, ta üldse ei teanud teile, et minu suhetele tuli, minu juurde ütles, kuule Karl, kas sa tead selle tüdrukut, ma seal koosoleku nägin teda. Temast saaks väga hea naine. Ja mul oli, ja me hakkasime just kolm päeva käima. Väga hea. Ja ta ütlesin, vau, Jumal on annud mulle kaasa sellega koos elus läbi minna. Ja meie elus tuli hetk, kus võib tulla ka sinu elus, kus keegi teine, tuleb ja ütleb, et see suhe, mis sul Jeesusega on, ei tohi sul olla. Kui sina järgid Jeesus, siis see murab minu südame. Kui sina käid nende kristlastega koos, siis see murab minu südame. Ja tere jaoks olid need tema kõige lähedasemad inimesed. Ja see oleks minu jaoks, kus Jumal võttis selle, mis ta kõik planud oli, see enda kätte Karl, nüüd sina oota. Sina ei saa sest peagu mitte midagi. Ja minu süda oli murtud ja meil oli aeg, kus tere justkui võeti ära minu kõrvalt. Ja ma ütlesin, Jumal, mis nüüd see siis on? Ja ma ajatan üks asja, mis Jumal ütlesin, on, et lootus ei jäta häbisse. Mille peal ma tegelikult seisan? Ei olnud see. Ja ma mõtlesin kogu enda peal, lootus ei jäta häbisse, eks kõik, mis juhtub. Ja tuleb otsus, kus sa saad valida, kas sa oled Jeesuse pärast salatud või sa salgad Jeesust. Ja me läks asi nii kaugel, et ma ajatan, et ma olin tegelikult kihlatud selle ajal. Ja ma mäetan seda hetke, kui me võtsime kihla sõrmus ära, sest mis et ei suutunud enam. Ma mäetan, kui tere vaatas mulle otsa ja ta nagu ei tunnud enam ära seda, kes ma olen. See kõik need valed, mis olid räägitud, just kui nagu olid seal ümber ja korraga sa näed, ei ole mingite midagi enam järgi sellest, mis meil oli. Ja see viimane märka sellest veel tuli ära. Ja ma mäetan, Jumal ikka kutsed, et aga lootus jäta häbisse. Kui sina oled ustav Jumalale, siis sa ei saa kaotada. Kui sa oled ustav Jumalale, siis kõik lubaduse piibis kehtivad sinu kohta. Ja ma ei ootama Jumalat ja tere ei ootama Jumalat. Jeesus ütles mulle, et Karl oota, sest kui on surm, on alati üles tõusmine. Sest kui Jeesust ei oleks elav, kui ta ei oleks elus praegu, siis me ei oleks koos. Ja ma mäetan seda hetke, kui tere tuli, kui Jumal tõi ta tagasi, ütles, et Karl, ma tahan olla salatud Jeesuse pärast, aga mitte salata Jeesust. Ja see on minu otsus, see võib olla sinu hind, mis sa pead maksma. Ma võin olla salatud Jeesuse pärast, aga ma ei salga Jeesust. Ja Jumal valas on õnnistuse meie peale ja nädal aega tagasi me abiellusime. Jee! Jee! Ja see on see, mida Jumal tegi täielikult. Mul on nii piinlik, kui keegi vaatab minu peale. Siis ma tean, et see on mitte midagi minus. Ma olin nagu laip ja terve nagu laip.
sinna maale, kus me jõudsime, jumal nagu tuleb. Ei, siin ei ole veel midagi läbi. Pst, läheme. Võtab kinni ja tirib lihtsalt üle finisjoone nagu. Pum, ja paneb maha. See on jumal, see on meie jumal. Kui sa jääd ustavaks temale, sa otsustad, et ma võin olla salatud Jeesuse pärast, aga ma ei salga Jeesust. Võtla selle peale. Taustaks öeldes, et Karl ei rääkinud enamust detaile kogu loost ja ei olnudki tarvis. Aga Karl on praegu meie põlvkonna üks sellistest märtritest, kes tegelikult ei saa väga olla see, kes ta on kristlasena. Ja ta on taga kiusatud teatud inimeste poolt, sellepärast, et ta on kristlane koos terjaga. Siin on koht mõtlemiseks, et mis on ka usu hind. Mitte ainult, mis on rõõm ja mis on vägi, aga mis on ka usu hind siin maa peal. Ja see võib olla päris suur hind, ehk suuremgi kui sellel noorel paaril. Ma ei tea, mis on Jumala plaan sinu jaoks, aga ma tean, et ta ütleb, et ära ole uskumatu, ole usklik, tunne mind ära ja ütle teistele, et ma olen Issand. Ja tegutse kohe, kui sa tunned, et mina olen ligiduses, järgne mu häälele. Ole sa siis Toomas, Johannes või Peetrus, usu Jeesust Kristust järgnevatel päevadel, aastatel, kogu mu elu, mis sa siin veedad maa peal. See on väljakutse sinule üks kõik, kus aga ei oleks. Võtame hetke aega, et lihtsalt istuda vaikuses ja lasta Jumala häälel pühal vaimul töötada sinu südames. Paar minutit, võtame lihtsalt vaikust ja oleme selles, mida Jumal tahab sulle eraldi öelda. Jumal, ma palun meie pärast. Sina oled laskunud evangeeliumil jõuda meie riiki, meie ajal. Sa annud meile vabaduse seda kuulda ja kuulutada. Ja me oleme praegu sinu palge ees. Mõned mist ei ole just kaua olnud sellel teel, aga me oleme praegu ühes ruumis ja me teame, et sa oled elav Jumal ja sina tegutsed ka täna. Ja sinu heldus on see, mis toob meid meeleparandusele. Jumal, sa näed meie südant, sa näed, kus me oleme omadega. Me kõik oleme pattu teinud ja meil kõigil on antud kingitus läbi Jeesuse. Ma palun siis, et sina läbi oma püha vaimu teeksid tööd meie sees, tooksid tõe tundmise, näitaksid, kus on vaja meil meelt parandada. Julgusta meid, trösti meid, too pattu tundmine. Jumal, pane meile südamele, kui on midagi, millest sa tahad, et me pöörduksime. Kui on midagi, mida me oleme uskunud valet. Midagi, mis takistab meid sinust. Jumal, me tahame, et see asi saaks ära võetud. Me ei taha olla katkised noored. Me ei taha olla katkine põlvkond siin Eestis. Me tahame olla Kristuses. Me palume siis, et sinu pühavaimu töö võiks teha tööd meie sees ja järgnevate minutite jooksul. Me võiksime olla tõmmatud sinu poolt, sinu risti juurde ja et see oleks sinu vägi, mis teeb meid uueks. Seda me palvetame Jeesuse nimel.